Lakha krepho Mahamaya constituency arlo Men Rongpi arong arat atum All Party Hills Leaders Conference mate thihek pen APHLC rat chari asong aphan ning kangsam kachepaklangpon. Virbar Men Rongpi arong arat do-an atum thurpak pen All Party Hills Leaders Conference mate thihek pen APHLC rat chari asong aphan ning kangsam kachepaklangpon. Men Rongpi arong lake non het jongle rong keseng lapu kali. Men Rongpi arong lake abarim vik arong lo. Bonta hadak arong thangnat ta sorkar pen kerap pipajir ajat ta ave pule jongdet ta henone. Bonta Bharatiya Janata Party rat chari asong haihe angko MAC kilik apor ahut vote ajoine Mahamaya constituency EM Lunsing Teron alangli Men Rongpi arong humri dam pen kachingthur amo thangnat ta theklongle pinsi Lunsing Teron ahin pen lamchak chipitekanglo. Lamchak kipitekang lake tovar dolong keron ahem nangpipo lapen kopima kave ason anta nangrappo pusi Men Rongpi arong arat aphan lamchak pitekanglo. Bonta MAC kilik pahaidet aphi ke Men Rongpi arong arat aphan nangkerap nangkepajirji kalisi lang ingtung ong ta arje anta theklongle. Lapen dolong hin hin kachedamji aphan kehang damthu ahut ke Men Rongpi arong arat aphan aning amat ta mathathe pusi Men Rongpi arong arat do-an atum nelitum Biswanath Karbi Live apherangke Sing Rongpi adim aklong kahumri dam ahut nangthan pachinidun. Lasi non MAC kilik nangtebokbomlo. Nanghumri pulotangte lamhoi pidunji pusi Men Rongpi arong arat asarpimar atum do-an ningjepon rinti. Bonta isi ning karong lapen ning kachetheklong lake All Party Hills Leaders Conference mate thihek pen APHLC rat chari asong vanglo pu pen nelitum arong kachikirla nangbatbomlo. Lapen kachingthur amo ta chethekponlonglo pusi Men Rongpi arong arat atum ningjepon. Athe nelitum arong parai harai kachedam kachevangji aphan pura kesung thektik lapen barla late hin hin ta chedam un-e chevang un-e. Lapen osomar atum lo kacharli school kedunji kacheleng unji kalisi apran ta kedamthuji. Lapuson kesung thektik apor ahut non All Party Hills Leaders Conference mate thihek pen APHLC a candidate Robising Ronghang nelitum aphan dolong nangsemar pike ning ingsamvik. Lapen nelitum kesung alam batai isi chethan pen alangli nangkanghon pen labangso adolong nangkekim pike ning arongviklo. Lapen ning ingsamvik chenam. Alangli Robising Ronghang alangli amena akhi adat pen lapu-an nangkerap thekke non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik apor ahut nelitum rong isi ahut ke alangli Robising Ronghang apharman lo lapen alangli alongsi arjapdunthippo pusi klardak pen hadak arong arat atum pherangke athengno nangthan pachinidun. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kaike arni kelangver kachinghon arat do-an aphan neli ahin pen, lapen Biswanath Karbi Live ahin pen suri suri kardom pajirlo, lasi kardom. Neli non kedo lake Virvar ahavar Men Rongpi arongsi do, lapen dak ke Mahamaya constituency lakha krepho Virvar ahavar arongsi non neli dolo. Lapen pini nelitum Virvar ahavar vang pen isi kachingthur amo nelitum thekponlong. Lasi nelitum kachingthur amo thekponlong pu alamthe abang lapulo ho. Ladak ko-an ne abosor ne penta, ko-an ne aningkan pen ne penta dak langroi along dolong ave. Bonta penang asengkan abangke dolong thekponlong. Lasi nelitum ta ning arong pensi nelitum dak humri pen dak penang arat atum Men Rongpi arong arat atum aning kangsam pen nelitum aphan chetong pen manpeng chipi suroi pen puthot nelitum ta labangso abirta kiripon thri pon mate masa set ta kepaklangponji aphansi chesikponlo. Puthot birta angton pen nelitum nangpaklangponpe aphrang aphrang neli ahin pen chepachini kangtung do, neli men Sing Rongpi, lapente non neli puthot abangke nanglitum aphan anuttin aphan karjupon alamthe si neli dengpon thupo. Lasi ladak non puthot abangke karju alamthe abangsi nelitum dengpon thupo, labang karju alamthe kedengponji abangke ladak neli non amat ke dak rong asar atum do tahai lapente tebok terai rat atum do-an ke nangchetongdunsi dak alir alon chipi pen ahokpet komatsi labangso adolong kasemar ma, lapente labangso adolong komat abangphusi aning kemesen pen kepajir ma, lapente komat abangphusi lapu-an ning keme pen kerap ma, lahai alam aputhak kepachiniponji aphansi neli ahin pen arjuponpo, lasi kechengsi pu alangli pensi arjuponpo. Ladak nanglitum arong amen ke Men Rongpi arong pu di? Oh, kalang. Oh, Men Rongpi arong nangli akangbura lapuson ma? Kali, neli ke Terang sangho, sitame Ronghang sar lo he. Oh, oh. Akangbura ke la Rongpi sangho. Oh, oh. Oh, tangte labangso adolong kedamtang asengkan pen penang arji dinglo. Sitame lapuson langroi kethenei along lapupu kachehelatji aphanta ave kesung thektik. Labangso angbong pen nanglitum laso adolong kasemarpon, nanglitum rong isi tong kasemarpon ma? Nelitum rong isi kali. Athe aphrang pen BJP sorkar dobom ahut ta neli ta BJP lo. Bangso kacheleng atovar aphan pu neli hangdun-o dilong. Sitame alangli akehai Lunsing Teron sitame nelitum aphan pupu la Sri Lanka kacheleng atovar abang ke nangpi un-e. Nangpi un-e pu athe ke ladak ke Sri Lanka puvoiphit sitame dak don phlivet. Don phlivet puvoiphit sita dak bohut longponpe pu ajat si alangli Lunsing Teron matharo. Oh. Akehai Lunsing Teron abang ladak pen ke vote longponpe, lasi nelitum ke dolong nangpiponpe pu alamthe ta alangli ningjepon ma? Keningje plum pu abang ave sitame neli ning kematha ateng pulote lasonsi mathalo bon, alangli CM sita pu alam si neli matharonglo. Oh, lasonsi mathalo di. Oh, labangso arong ke lapu anat arong abang don phli si dolo di? Oh, don phli di? Oh. Oh, oh. Lasi ahoklo non alanglitum ahin pen lamklar kepipon lake inut abangphu kaiding pilong chebochedunji pulo tangte kesung pensi ajat ason tame chetong-et si angsong tame arudun thekji ba angsong tame ledun thekji, lapuson thakthak si non ilitum along rat chari asong japo mate akehai Mahamaya constituency arlo kedo Lunsing Teron alangli non council along rat charibomlo sitame alangliphan kepahai cheng ahut abang ke alanglitum ahin pen tame chepadukdunviklo pusi kipu. Sitame non abang ke an kechepaduk pen ta alangli abang ke kelang abang paphihupsi non neli thekponlong. Lasi puthot nanglitum aphan arjupon thulang. Akehai Lunsing Teron nanglitum aphan hemso lapuson ta nangkeronpon lapuson dengpon ma? Hemso la Lunsing Teron chepahaidet pen nelitum arong theklong hemso ihum avelang. Hemso ihum avelang. Lapen kaprek kachingthur amo dolang ma? Kaprek kachingthur amo ke pukhuri, lang kave pukhuri do. Longni ne do. La-an chotlo. Lang kave. Oi. Kopi pusi lang kavedet? Kehut kepapleng ple pulo. Amatsi lang avedetlo. Oh, labangso apukhuri along abang kehut kepapleng ple. Oi. Komatsi la nangkehut asai kedenglo? Kehut asai kedeng abang ke neta noi party chekak daklo tema. Sitame chinidundedetlo, sitame idon ke Kro Hempi pu la-an, Sing Kro hemsi kehut, idon ke Kramsa hem, Mensing Kramsa pu hemsi kehut. Oh, ante labangso apukhuri nangkepi ke komatne? Lunsing Teron lo, ne pu ning mathadun ateng pulote konat pen tong officer nanglelo ne he. Sitame alanglisi inut MAC dangdetlo pu laphansi ning mathadunlo he, alanglisi pilo pu alam. Oh, choro parviklo, alangli pen lamklar nangpipon thekpot nelitum ahin pen tame alangliphan tame suri suri kardom pajirlo lapen puthot neli karjupon thu kangtung lake dak arat dolang. Alanglitum aphan karjuponji lake, alanglitum ladak sumvik pusi kipu, lasi kopi dong kesumvik ma labangso alamthe aputhak pini nelitum klardak pen kethanponji aphansi chesikpontanglo, lasi non alangliphansi puthot arjupon thupo. Nangli labangso adolong kateroi pen nanglining ko-an ningsam do? Ningsamlo la nelitum la Menrongpi arong lapu Sri Lanka don ke don phli don phonsi si do, sitame barkha lang athe kadokave ahut tame kechelat kadokave ta sung-olo. Sitame la-an adak ke ningkan 70 ne dolo, laso dolong kave nelitum ladak la at kedo arat kesung kechelat. Tame pini arni ke Rubising Ronghang kesar alangli amena akhi pen tame laso dolong pachunlo. O, puthot neli karjupon thuji lake alanglitum along, puthot alanglitum mekar sarmar mate alanglitum rong rup dorapet abangphu atum aphansi neli karjupon kangtung, lasi ladak jasemet abang ke dolong abang non hese nangsemar pilang pu, lasi labangso dolong komat tong nangsemar pima labang neli arjupon ingtungduk, lasi alanglitum rong isi tong kacherap pen tong labangso dolong kasemar ma? Mate anut kaprek political leader atum tong nangkerap ma, labangso alamthe aputhak abang non klardak pen neli karjuponpo, lasi nangliphansi arjuponpo. Kardom. Labangso adolong nanglitum rong rup isi pen tong mate hem isi mate rong isi nanglitum chepaduk pen tong labangso adolong kasemar ma? Laso dolong abang ke ene ke la nelitum rong isi pen le kachirung pen le kebonai ta kali. Mane laso dolong along ke kebonai ketang ke lake isi political mate candidate hoi ahin pensi laso dolong ke amena atangka pensi laso dolong ke nangpachunpi. Oh, komane labangso alamthe aputhak lapu Biswanath Karbi Live nangkelang dunver abangphu mate kachinghon a-Karbi do-an aphan nanglitum klardak pen thanpon thate. Laso dolong nelitum aphan nangpatangpi ke lake isi politics a, political hoi penlo, candidate sir Rubising Hanse alanglisi laso dolong ke nangpatangpilo, Rubising Ronghang. La, Rubising Ronghang si nangpatangpilo di. Political pulo tangte a-party doji, lasi kopi a-party abang ne? Politics kebalo la APHLC ahin pensi laso dolong ke nelitum non kechelat longlo. Oh, kalanglo, alangli APHLC along a-candidate non karjabom abangphu akehai Rubising Ronghang. Alangli lapu aning kemelo, ladak Men Rongpi arong arat aphan kachinghon pen alangli arjap thip mate amena akhei adat pen kachepadam pensi alangli lapu-an dolong kasorjanpi ke choro parviklo nelitum Biswanath Karbi Live penta. Lasi puthot neli arjupontri ladak nimari atum ta dovik, lasi puthot karjuponji aphan chesik thulo. Ante puthot neli karjupon kangtung lake dak nimarli atum dovik, alanglitum ning arongvik pusi kipu, lasi ko-an tong aning karong ma. Lapen alanglitum ningjepon ingtungduk pusi kipu, lasi kopi tong alanglitum aning arlo kedorik kaningje ason ma, labang ilitum chiniponlonang. Oh, nanglitum ning arongvik pu labangso alamthe aputhak nelitum la Biswanath Karbi Live nangkelang dun arat do-an aphan than pachinipon tha. Neli isi HSJP along ke neli ning arongpik, neli ta BJP along office along member chodunlo, neli secretary chodun longlo. Lapen non aphi abang ke non penang abang ke neli lapu laso so nekorpo lo, la kedun aling si neli ta laso asong along si neli nangdun-iklo. Domuka along si neli nangduncheng, meeting padopon laso neli nangdunchenglo, neli laso dolong ta neli klemdun-iklo, neli si keklemdunlo. So arloso ejok sopinso ta dolo, cherap chetolo. Oh, nangli ta la APHLC along abang ke karjapdun abangphu lo di. Tangte nangli karjapdun abangpi pulo tangte nangli kopi arpu si kedengdun ne? Neli arpu dengdelang non ako ke. Oh, dengdundelang di. Tangte labangso adolong nanglitum aphan nangkesorjonpi mate nangkekimpi abang abangphu aphan nangli kopi puji? Lake nelitum asar Rubising Ronghang lapen alanglitum cherap chetolo J I Kathar. Lasi alanglitum laso dolong ke nangpachunpi, nelitum keteroi longlo. Oh, tangte puthot neli angko nimarli atum aphan karjuponsi neli ning hang dolang. Lapen de puthot karjupontri abang lapulo. Pu phi aphansi arjuponpo yo. Phi abang aning arongvik pusi pu, lasi phi aphansi karjuponji. Phi la nangli pini la Biswanath Karbi Live nangkelang arat do-an aphan nangli ladak dolong kasemarpon. Labangso kedengpon ajai mek along hedi, nangli kopi puji? Ining karong-iklo, bang rong sanchom ta chihulat-ik longloklo ke. Oh. Ning aronglo ke. Ning aronglo ke. Rong sanchom ta ladak ta chihulat-ik longpoplo ke. Barikha ahut lang athe, lang athe suso kali, sungpik laso along ke. Sungpik di? Sungpik lang kethe. Lang kethe. Ko-an ni. Dak alom ke lang kethe thu ke ekdom chehelat athai ave sungpik. Alangroi si pujonglo. Dak alom ke chehelat athai ave sungpik. Non ke jo laso sorkar anat bang jo nanglang anpo pulo. Anke non ke bang nanglang anlo kecherat ta ekdom rong aso atum ta ekdom pumatlo, aning karong rantilo kecherat joike saidelo dak alom anke. Dak alom ke Sri Lanka artu ke kene don pho do. Oh. Laso adolong ave angko ante aphrang ke kosonsi kachehelatlo? Aphrang ke do, aman ke aphi ke avedetlo, aman ke nelitum alangroi hupu ana tovar ana do, lasi chehelat bomsi tovar pi atenglo, nelitum hem along ke hodai ta achu anarlo, jirlo phirlo ta, neli hem atovar along ke hodai ta tovar pi asi paklong dutlo. Anke non laso asorkar along dak tovar nangdolo amat neli hem ke non ke arleng vang bang avepinlo, mesenlo, iphar bang ke pudam pulo tangte. La-anlo, neli ta hala sut ke jirlo phirlo ta imek jangsoi avelo, inu jangsoi avelo. Nelitum ahem tu ke nanghangjo nanghanghailo, hor kejun arleng. Pini ne kechelat atovar nangpinchongdetlo neli hem along ke. Non abang ke, ke pu an abang ke don phli vetlo, ke laso adak kachehelat ke non abang ke joike lo. Neli hem along abang ke la anset se lo, non abang ke mesen lo, non abang ke. Tangte la nanglitum aphan nangkerap abangphu aphan nangli pi pajir kangtung mate kopi kachoro kangtung do? Neli pajir kangtung ate, nening samlo pen kechoro lo, neli ta matha dunpo aja sita la-an nangkerap apot matha lo. Tangte neli isi alam arjupon thupo tangte lapu-an alangli Robising Ronghang akehai APHLC along non kethurdunji a-candidate lo. Alangli along kacherapdunji aphan nanglitum ning hang lapuson do ma? Dolo. Do ke. Dolo. La-an akematha kethek apot pahaidunpo pusi kematha dunlo nelitum ta. Non phoi phoi ke. Choro parmiklo. Puni nangli. Oh, puthot neli karjupon thi lake pu alangli dak Menrongpi rong arong asor do, lasi alangli kesar ansi arjupon thupo, lasi ko-an nangli labangso adolong ketheklong pen nangli ning kangsam dolo? Lasi labangso aphrang phrang sitame nangpipe ke halatum aphan neli ahin pen pudam ik-e. Aphrang phrang nangpitang ta do ke do-iklo. Sitame voiphit sitame lasi non penang la non la first dak nangpi-iklo. Lasi neli ahin pen ta nanglitum along la Ronghang asangho neli onglo. Te lasi alangliphan choro ponlo. Ronghang asangho komat Ronghang asangho ne? Yo, alangli la non sar. Robising Ronghang. Oh, oh. Neli ahin pen lasonsi alangliphan choro ponlo. Chorolo. Chorolo. Ning arong-olo. Ani dak arat ka barikha ko ani langthe langpleng sitame ladak sorkar dobom sitame charidun dak rong pen pangtangdun sitame dopiklo, dopik sitame ladak arat aphan kesung asap ta alangtum chinine dak arong a BJP kedun atum pusitame ningkan ko-an pen neta BJP dunbomlo. Sitame dak arong hemso pusitame nangpale thekthe lapen tame kejun alang pusitame ladak arong ke thangta ave. Kejun alang ave, neli hem loksi ko-an ane akhelo atum tame kejun alang nangke-en. Lapu pulote alanglitum sorkar along kechelangdun ke kopi ale lo kenanglang ke. Kechikrong ke sorkar alongsi kedo do. Neliphan pusitame non Orunodoi ke neli hang ke BJP jongsi nang surrender dunde pulote Orunodoi nangphelapdunde pusi neliphan ke nangkepu. Aphi mane ta ho bihek pusitame nelitum ke pini pen ke ID dolo pen ke neli ke BJP jokje pila. Amatsi neli ke neli ning samse amatsi neli ke surrender dunde amatsi neli ke non ta Orunodoi ave neli ke. Tame ne hem ne soksang dolo neli ke la-ansi chepangreng cholo chodunbomlo rengbomlo. Alangtum Orunodoi kedo pen Orunodoi kave neli ke homan dunchitlo. Homan chit kali, Orunodoi Orunodoi kave atumsi keplangthu. Pulote non sitame sar neli thangke Robising Ronghang neli to hem damlo, dak rong tame meeting vanglo tu ke, oh sar nelitum arong ke dilong ave ko-an ne lang the sitame kosto kedam kevang kosto po neli than ke nangrap nangji apo lapu don pho don therok kedo atum sitame langthe langpleng mo mane mo tane bane pusitame monit akai joike ke aposa nangrap nangji, ningkan isi hini ves tame joike nangji pusi nelitum ke kehang do. Lasi bang Robising sar alang mena akhi pensi lake neliphan nangkepi chek adilong pusitame. Alangli sitame puisa dopik pule nelitum ta kematha kali. Bonsitame nelitum aphanta nangrap tha, mane nelitum ta ansosi nangcherapdunpo aphansi nelitum ta laso adilong kanghon pen nangpitha sar pusi nelitum kechohang dam si kechoningridun kadokave pusitame. Itum aphan akanghon asar le nangpahai pidun nangpo ajoine si rat aphan dolong si kehangpilo. Mane nelitum klemvong atum ke nephan halaphan pu aphan kalipinlo. Keklem chepaduk dam pusitame nelitum rat aphan si paklanglo, long an sar nangpi an sitame ning kangsam pen dolong vanpilo. Ningkan ko-an ne dolong kave sitame pining pen patiroi longlo. Lapen alangliphan nangchorudunji aning hangtum dolang sitame nanglelelang. Ningkan arjon kesung keboi kecham kechi sitame lake pining ke nelitum ke matha nangnelo thangta sar kanghon ajoine. Si alanglitum non nangkanghon thuji ke sorkar jongsi dokok pute rong rup sitame langthe langpleng sitame non ansose nangpa kesung pen nangpajokpo pusi sar aphan ningtheponlo. Oh, lapen de kal, isi banar si pon tung, labangso arong aphrang Congress sorkar nangcharilo. Lapen de puthot non la BJP lo. Tangte hala sorkar charibom ahut nanglitum ahin pen kopine kehangdun lapuson asai dengpon ma? Arleng kethelong nanglitum dam ma? BJP along ke Lunsing Teron ke chu kedamtang alang kethe barikha angbong ke rong vangplut si nangchechakanglo. Dak arong ingti nangtekanglo, adha kg ingti iborbor idon along nangtekanglo. Anpen jangthu ekpo jangthu. Jangthu ekpo jangthu nangtekanglo lapen sang bangli nini bak doji nelitum kachetang. Sitame laso alang kethe rong, laso arong alom nangkanglumlut ke lake nelitum ke chiklo jon angbong ke kecham keche si kedo nanglo. Non katheklongsi alang ma sap suvet jongcholo. Lasi laso alang kethe angbong lang angbong parjap kluk si tovar hangdunlo nelitum. Rong isi pen non ason arjap thip, lang angbong non ason arjap thip si hangdunlo. Election aphrang ke ne laso arong along ke tovar nangbonaipo lapen tovar ke-ik nangtum tiroi longlok si election ke nangtum vote nangpi nangji pusi alangli nangchechakang. Lapen Hanse Pangji pen Men Rongpi Nola Ingti laso kechelat atovar ke, tovar ke-ik jongsi ne nangpatiroi longle pute ne mahang nangturphak noi puke dak arong si kaningjekanglo. Lapu-an lamchak chipitekang epu akehai Lunsing Teron. Teron asangho iklo. Lake nelitum arong lake Suraj Kro ke alangli alongsi keklem kechepadukdun ko-an lone, rengpo hailo. Sitame alangliphan lasonsi lamchak pikanglo. Sitame alangli thangnat ta non puta kerap longle la. Lamchak chipitekang sitame alangli non angsong bat krak pen abangke alangli abang nangchihumri repin lang ma? Chihumri repin lang, laso alangthe langpleng ahut lang angbong arjap kluk si alangli lamchak chipikanglo. Lapen la arong ponsi vanji pulo sitame nangdundelo pon mathari noi ne dolo. Ne dolo nangtum si nangkepahailo pon ladak ke ne tovar abangke nangbonai pivekpo ahoklo nangtum kesunglo. Alangli nangchechakanglo sitame pini arni anta Lunsing Teron amahang theklongle pin. Theklong tungpik lapen laso alam ke non ason chepangno prongsi kaningjedun kangtung. Sitame alangli non election ke nangtebokbomlo laso alangli nangchihumri nangchihumri rene. Jongsi nangkechihumri do pute laso alam voi ke voidunvekpo alangli mehang alongsi. Akero alangliphan arjupon thuji. Nangli la BJP asorkar dobom ahut nangli penang chepadukdun pusi amo kedam iphi atum tame nangthanpon. Lasi nangli ko-an kachepadukdunlo lapen nangli BJP asorkar along ko-an kachinghondundunlo? Halaso ahut ke neli BJP sorkar aphan chinghonpik. Lapen BJP puke klang ta klangkle la. La nelitum aphan osomar a-politics le BJP sorkar ke kosonsi haipo pusi Congress atum nangpu. Lapen te nelitum campaign dam ahut sitame Congress atum ta alanglitum ta kini lam nang-debate dun-ulo. Apo hai masi hai he nangtum ke pu amat jinit ni nelitum ta kopai ke melo bon Lunsing Teron aphan pahaidetlo. Amat neli ta ajat facility ta kave ajoine pen amat neli next MLA pen ke neli chekakdun daklo alangliphan. Neli eson ta ave alangli along kelo. Neli tangka kekhorot ko-an lo neli la election aphrang aphrang. La non ason MAC ahut rong asor aphan. Neli non puta avarsai avela. La tovar sitame non mat langdam pulo tangte akhurvang khurvang do-oji nelitum arong lo. Nangli alangliphan kengkam pachejor aphan nangli lapu-an kachepadukdun, lapu-an kachinghondun pen non puthot nangli along nangchihumri dolo ma patai isi bak? Ave neli lo, nanghumri masi nanghumri re. Nangchininedet ke athe ne pahaidun chot ke. Lasi Lunsing Teron aphan ke kepahai ta neli vote epakvet pensi kepahai, non keparemji ta neli vote epakvet pensi parempo. La-ansi neli. Ante la Lunsing Teron nangli hem, la alangli hai he angko, nangli hem ta vangvanglo ma? Neli hem ta vangvanglo Lunsing Teron ke, lai field campaign khondo he. Neli hem si meeting ta ke bibilo, alangli neli hem ta vanglo. Nangchini ta nangchinilo, meeting la election si aphrang aphrang nangchini-etlo. Anke non election jutdet aphi ke tangka le hangdam sitame ave. Lapu jalo amatsi kam facility ke non puta ave ke nelitum arong. Eson atheklongle amatsi neli mathadunlo. Jong hele dodun ta latum along ke avelo bon. Pu amatsi neli puta kave puta kave pulang tangte ne akave si dopo ne nuvet jakong pen cheklembom chobompo pusi sorkar along chepatinunde pin pen non alangli Robising Ronghang la dilong nangpilok ke mek-olo alangliphan achorolo. Oh, tangte non la nangli lapu-an akesung pen kachechakdun pen ta nangli along lapu-an kengkam sita nangchejorje pulo tangte ning honduklo lake. Puthot arjuthelang tangte non nangli kilik ke nangtebok bomlo. Tangte la kilik along nangli komat alongsi karjapdun kangtung non abangke? Non amat kedodun bom ke neli Robising Ronghang alongsi dodun. Lasi alangli Lunsing Teron aphan ke neli vote pensi non MAC election ke alangli kai pajutpo pusi non neli ning mathalo. Tangte nangli men klardak pen nangthanponji ma? Neli men Dhorom Terang, Dhorom Terang. Oh, puthot angko ne aphan karjupon thu kangtung do. Mate alangli ahin pen tame lamthe si nangkaningjedunji pu aning hang do lasi. Alangli kopi tong kaningjepon kangtung ne labangso alamthe aphuthak abang non langpon lonang. Oh, neli non kaningje kangtung ke sorkar dobom atum tame asap ta keduk aphan langle. Lapente laso sorkar ke keplang lok atum aphansi chelangchot. Latum asorkar si dobom lang pote rong keduk atum ke kosonsi kachingthurdun thek helang ma. Neli kesungpik anlo ko-an ne, neli penang ke Phangkudong bo a-case thusi, case phodun loklo, non ningkan phli nangsuli alo neli sopo arta non ke 9 bosor lo. Sitame sorkar kedo atum asap seta nelitum along lamthe masi, lamthe sita nangcherapdunde. Amatsi neli ke laso sorkar aphan ke, ne men vang krehini ta ne ning samsing samse. Lunsing Teron ke angkor rem masi remvekpo lake lamthe isi mata latum CM EM atum lamthe isi ta nelitum aphan nangcherapdunde ha kecheng pen. Non pu aningkan phli nangsuli et anta. Amatsi neli ke ne ning samse. La Lunsing Teron atum aphan ke BJP pu asorkar masi ne ning samse. Amen mata pavang longle. BJP atum aphan ke. Sak hipji BJP atum aphan ke. La-an nelitum aphan nangrapdunde, la-an monit kesung keboi chechardunde pulote, komatsi alangtum kerap hila. Kodaksi kecherapdun la. Okor kejoi atum aphan lok. Thang a-case ave. Mane keplang sakuri bakuri la thang ta kerapdunpo ma. Ma kesung keboi thong thong kerapdunpo. Non laso ningkan phli suli alo pote. Alangtum arnisi bak enarjapdun lun me mati. Nelitum along. Sitame nelitum along alangtum lamthe isi sitame nang-arjudunde, nangcherapdunde mati. Lapu pote kosonsi nelitum non kesung atum an pusitame ning isi kedo thekpo. Alangtum nangsi nangrapdun, nangcherapdun, lamthe isi bak pudun pote nelitum kalo, to 47 jon amonit atum, guardian atum ke nelitum alangtum nangkerapdun nangsi nelitum kedodun lapu. Bonsitame nonke ning isi do thekthedetlo nelitum ta kesung pen ajoine. Komatsi nangkerapji ma ladaksi dodun-etlo nonke nelitum ke. 47 jon guardian atum ke nelitum ke. J I Kathar si lamthe isi bak sitame nelitum aphan nangkerapdun. Amatsi nelitum ke la 47 jon guardian sitame ladaksi J I Kathar alongsi cherap chetodun-etpo pusi nelitum ke kaita meeting dopo. Sonsi chengvai bomlo alanglitum. Oh, nangli hem asor mate nangli penan. Hadak kangthi along alam kehutsi kephodun lapu ma? Oh, kalai iklo, kangthi along alam kehutsi kephodunlo. Athema nelitum hem asor ke laso ta kedunji pu alam masi ave. Akam ta latum masi klang klem raprap lo. Ahokpet alam ke latum nangpathan nang neli jongsi pachobai pote lapu Terang Changho do, laphan arjupon iknon. Tangte laso kangthi ahut alam kehut akehai Council rat chari asong japo Lunsing Teron nangchingkipiji pu alamthe nanglitum aphan kanangchechak lapuson do ma? Ahai ave, lamthe sita chechakji pu ta ave, nangningjedunpo pu ta ave, tangka poisa nangrapdunpo pu ta ave. Vang masi vangve. Oh la election pahaidet pen ke nanglitum arong ke kengkam sita nangchejorje lapusonsi nanglitum kipuji lapu ma? Aha, theklongle, kengkam sita nangchejorje. Dak nelitum arong along ke, Lunsing Teron ke. Lahai alam kesung keboi lahai nangkekarjuji ke, alamthe masi ave, theklongle. Nonke meeting apor ba meeting apor ke vangpo Lunsing Teron ke. Vangvekpo Lunsing Teron ke. Pusitame amokai hem kesung, lason, lahai ke arju masi arjuje. Lunsing Teron ke. Oh, lalo pini ladak Men Rongpi arong nelitum nangkahumri pen, ladak Men Rongpi arong arat do-an aphan nelitum chingkiji thanponlo lapente penang alam nelitum ta longponlo lapen ninghon duk meme alam ta nelitum karjupon long ke nelitum Biswanath Karbi Live pen ta ninghon dukponviklo. Lapen puthot neli karjupon kangtung labang ke Men Rongpi arong along ko-ansi kachingthur kedo ma, lapente kopi pisi kelongle pin ason dolang ma, mate aphrang atengsi dolang ma, lahai alam aputhaksi non neli karjuponji aphansi la puthot nimarli thansi arjuponpo. Lasi ne la nanglitum arong la non ason langroi along kachelat dolong abang ke dolo. Lapente nanglitum arong la hemso, lapente kaprek me lang nangpador plang lapuson avepin lang ma, mate nanglitum along lason me lang tame current hai tame dolaplo ma, lahai alam aputhak abang nelitum Biswanath Karbi Live non nangkelangdunbom arat do-an aphan than pachinipon tha. Current abang ke do-etlo, Congress dunbom hem besi dolaplo labang ke. Do-etlo. BJP nanglerok ke thangta theklongle pinlang. Lang pusitame theklongle. Dilong pusitame theklongle, kiron ahem theklongle, idon do, kro hem do, hu dan neli lokhai atum hem idon do lang chole. Kiron hem ke. Nanglitum dak rongsopi pulote nanglitum arong don ko-an dolo? Don 30. Don 30 di? Don 30. Oh, don 30. Don 30 angbong pen idon pen ma hemso kelongdun? Donve. Idonve. La-an ta kelong bor-i. Ante labangso ahemso ke tang pame kalo ma? Ingtang pamelo, bang dobomlo. Oh, oh. Kedo bang kedo bomlo. Dak abang ke. Tame kave atumsi ave le thotlo lapulo he jo. Penang an adon atum abang ke hemso ta ave, lapen avarsai ajat ta nangtangte lapulo jo. Pusitame Congress atumsi kipi kangsai de lasi dobom. Hum hum ni pusitame kadokave sitame Congress atum kipi kang ahem saide le, non kedo atum an pusitame. BJP atum ke hum ave lang, nelitum ke theklo. Ring ta theklongle, dongkor ta theklongle. Theklong masi theklongle. Bidya Sing Rongpi ahut ke job card do, lahai ring, lahai dongkor, lahai ta pi-o mati. Job card ta do ta nonke chonghu job card. Nonke son aja. Job card masi ave. Mama la keklem chepaduk chepaduk he di. Amatsi latum aphansi job card ta fill up lo. Kavedet atum aphan ke job card ta pipe non. Oh, mane la nangli pui pu abang thek muchet re muchet atum aphansi job card ta me fill up lapuson ma? Oi, lason. Job card ta alanglitumsi chulai joi jai lo. Account ke la nelitum account si nangrek ponji. Tame apoisa ke alanglitumsi chuji. Tangte la account nangkerek ver abangphu komatlo? La komat ma fishery kelong he, latum tumsi nangrek rek lo. La fishery longlo pulotangte job card alongsi tangka lut en-et pu pu mati. Amatsi job card passbook nang-enpo, la job card passbook pensi poisa ulai et. Tangte laso job card. Tangte nanglitum along passbook nang-enlo pulotangte labangso passbook nanglitum pidundet pen nanglitum aphan tangka lapuson nangpipon do ma? Alanglitum 5,000 longlo pulotangte nelitum aphan 200 nangpiji. Labang ke job card abang la-an an par ke nangpipe. Alanglitumsi ajehep chethap labi lake. Oh, tangte la ahoklo nanglitum puta. Account holder aphan vang jongsi 200 vet kipi le putangte labang ke masap o kechokche kelele dokoklo, lasi puthot nangliphan arjupon thulang, labangso nanglitum account pidundet pen nanglitum aphan hadak nangchepon ma bank along? Apoisa nelitumsi ulai nangkok ke, nelitum amen pinak ke. Oh, oh. Nelitum aphoto si doji, amatsi nelitumsi ulai lailo. Oh. Apoisa ta ulai dunpo, apoisa ulai tangdet te apoisa nangthiyokpo. Oh. Nangthiyokpo, anke pi nangkokpo. Alanglitum aning reng mereng nu 200 nangthaplokpo. Lalote nelitum hem chevangjuipo. Neli ke 200 vet ta longde le. Ako puthot next ulai thuji pulotangte ako account nang-en thupo. Lapuson sonsi along along ta rungpon bomlo pu alanglitum ta pholo ke. Mane itum ke account na chingsek lap chingsek lap ta dolo. Aning thi. Oh, tangte labangso account nangrungver abangphu amen nangli klardak pen than. La account nangrungver ke chunenglo, la penang mute klangkledelang mati, amatsi pini lo, la kopulo ho, la Krohem Arleng. Amen koson ne? Amen abang miyong te. Oh, Singkro, alanglitumsi nangrungrunglo, lapen Mensing Kramsa, lahai atumsi account ke nangrungrunglo. Oh, la account nangkerung, nangli hem ta latumsi Singkro atumsi nangkerunglo ma? Oh, neli ke job card holder amatsi neli abang ke lahai along abang ke passbook ke pidun longle lang. Oh, nangli abang ke passbook abang ke pidun longle lang. Oh, lapen nangli ke job card along de lang. Aha, longdunle lang. Nelitum hem abangsi do amatsi, anke non abang nelitum hem ahem avedet amatsi nelitum job card ke avedetlo. Ante la ration card hai ke dola ma nanglitum ta? Ration card abang ke do. Do pusitame dak rong meng kom o bon ho, nelitum pak phon ni pak therok ni la-ansi dochot bon. Oh. Dak arong abang ke kom o. Oh. Tangte puthot neli kejutsi alamthe pu alangli akehai nangchetongdun, lasi alangli pensi neli puthot karju alamthe mate alangli ahin ta lamthe sivet sitame nangchepaklangdun kangtung pusi pu, lasi alangli ahin pen tame arjuponlo nang, kopi tong alangli ning kangsamne mate alangli kopi tong ning chepaklang kangtung ne, labangso alamthe aputhak abang ilitum non arjuponlo nang. Aphrangsi nangli ning aklong alam chethanthe aphrang aphrang nangli men la Biswanath Karbi Live kelangver kachehon arat do-an aphan nangli chethanji ma? Oh, to lalo neli men ke Mongol Sing Teron lapen dak Mahamaya constituency along a-president do neli ke. Si neli ahin pen kethan kangtung lahenlo. Neli labangso rong meeting kevangji pu ajin riding klung ahut labangso lapu dak rong ason nangthanlo. Sir nangli abang ke Keng-o pensi langhat pon nangji pu neliphan nangpulo. Amat neli pulo kopi pu lapu. Ladak ke dolong ave. Lasi langhat pon nangpo nangli keng-op tan pensi hat pon nangji pu ya lo. Amatsi kopi cholo ke pu. Nelitum ke BJP along tame dolong abang hangdungpiklo seta akhai Lunsing Teron ta dolong abang nangpipedet ti pu. Amatsi neli mathalo tonte. Nelitum kachinghon nai asar do Robising Ronghang. Alangli akhei adat kedamtang adim pen tame rapbom. Alangli methang akhei adat pensi lasi neli rong damlo pulote sar pen nangchingki pipo. Sar jongsi nanglitum aphan akerap nangpiji pulote neli puthot nanglitum aphan birta nangpipo pusi neli chakdunlo. Lapen neli methang adim chedam pen neli sar aphan chetongsi sar aphan pulo, sar, Men Rongpi arong hadak abang ke lang kethe te kasiksak so kali. Athe nelitum ta hadak meeting dam ta ekdom keng-op an ta nelitum chephlok man, chephlok nangkoklo dak lasonsi thanlo. So kalang ma, ante ingjinso memelo he, apotsi to. Anta lang bam lokan bak dam, o sar dam o da chek dolongpo latum ta nangchirampo tang ho. Mane chek kenam kadokave akhorsa. Tonte penan, tonte neli bor-ipo sitame non amat kelang, neli jongsi avarsai mesenlo pulote, labangso arong aphan kerap neli bor-ipo pulo. Neli kethan dam pen pu rong asor kachiningri alangli patepekpe pen, monit atum akangjinso, alangli lason ketheklong pen amat labangso achek dolong abang ke alangli pensi pidetlo. Si alanglitum tame laso rong asor tame non lang kethe apot tame lapu to, lapu parai nangkabi aphan ke ning rongpiklo. Dei, lason thakthaksi neli tame sar aphan tame choropiklo. Athema neli ke, neli arta ta penan dolo, sitame political ho ASDC akai ahut pen neli theklonglo, sitame political asong aphan neli ining kedokdunpik pu lason mane keja atum aphan neli theklongle. Athema pulote neli political aving ahin pen matha damte mane kabuji dak ason abang neli chinine. Sitame non APHLC along abang ke nelitum kachinghon nai J I Kathar sar abang ke aron atang kosonsi Karbi Anglong kacherai nangji ma kosonsi keraikop nangji pu aron atang pen kitap le osomar atum aphan kitap kethan ason thakthaksi alangli nangthanlap. Amatsi nening arongpiklo, neli ta aphrang ke bepar keklem abang neli dokan do, lake neli mechanic akam. Neli mechanic akam pen non abang che-olaplo, athema pilong pete laso asong abang mepi. APHLC asong mane je Karbi Anglong atok ano sarpi sarpo aklem angphar aphan tame ekdom la student aphan la kitap kethan asonsi pabuji lapji pachini lapji pu lason akamatha atum asong penak. Apotsi lason asong aphan te itum Karbi akhei atum cherap lapen chetodun nang don marli atum. Si pini ka dak laso a-live atum aphan tame neli pen choningrilo. Laso a-live kelang atum aphan tame choningrilo. Ilitum kachinilo jakong. Ilitum tangka poisa pen ke monit atum aphan kaike mat ining pangsam ne. Ilitum aphan tangka pini BJP atum pharo pho nangpita itum chodetpo. Athe langdammo. Itum ke asek kave langpong. Dei? Pini cho penap amat ke itum ke padat nanglipo. Langpong ta asek kave te langthai ta dak ke chethap un-e. Lasi don marli atum nanglitum ta ning chelar tha. Karbi Anglong atok ano Karbi arat do-an. Nanglitum jongsi ning chelar thekthe lang pote itum Karbi akhei ke angsi ke virdakji. Non electro along masi ilitum dak langdam nang Howraghat along ke 32,000 do. Sob pen population. Karbi atum ko-anlo 4,000 ko-an abat chot kedo. Pu dak ke bang aso atum si nanghaidetlo. Ta Karbi atum abang non puta matha thelang je. Karbi atum netum virdakji pu abang kali, hor ok kaike latum si chingnek ering. Si isi alun do aphrang nangtum ke ingkrangling si chingnek ering dei. Lasi arleng kethe atum hodai ta apok ingkrangling. Apok ingkrangling apotsi latum abang ke hodai ta kesung keduk ke latum mathathe. Lasi neli kachingdam ke lapulo non APHLC along neli maiphu klemdet pen penan neli labangso aron mate aphrang kedamtang atum kachari kechokche puke neli chinida. Athema 1951 pen non 2022 ningkan 71 an le-etlo. Halaso thu arleng kethe atum lapuson lo. Ilitum Karbi akhei aphan itum aphan tovar nangjap thekthe, athema amek kave abang ke itum aphan tovar nangjap thekthe, hilik si nangpajang dobi. Lasi alanglitum ke kaike mate Karbi atum aphan ke luhap nangpo. Mane paplang longlelo, kaike tame paduk ve nangpo. Jongsi paplanglo, parisetlo pute, itum election apor ke latum aphan ke chongthui dam tame itum alam nang-arju do. Lason kamatha do. Lasi latum arleng kethe aphan jongsi lason non national political atum aphan jongsi itum aphan nangpajavelo pute itum akhei ke ani si virvek po don marli atum. Lasi neli pen pu kangtung ke national political atum ke BJP noi Congress noi isivetlo. Shaktiman a-serial nangtum aphrang phrang theklonglo dei. Gangadhar pen Shaktiman isivetlo. La rup si kecheprek chot ke. Lasi neli ke Congress aphan ta rore, BJP aphan ta rore. Athe neli ke langdam tha, job card endunde, hemso nangpita neli endunde. Neli sorkar akhi masi en ne kopilo dei. Si penan atum pulo eko nang ta. So, ruling party si nangdodun ko pu neliphan nangpu eko. Neke political apoisa ke ne Political poisa dele kethe kali komarli. Eri keng kopilo arnam nangpi. Dei? Kam choklem ra nangtum an i-om ta cholongpo pusi arnam itum aphan nangpilo. Pini political along poisa cho-en-un pule eri keng arnam nangthe kali don marlitum. Lasi kematha chelar thar Karbi Anglong arat do-an tame. Nanglitum jongsi ning chelarlelang, ning chelar thekthelang pote itum akai kevirdetpo, lasi nanglitum ta ning kachelar abang bor-itha. Pirthe athak pen akesung nai ning kachelar henlo don marli atum. Lapen ke kachinilo jakong pu henlo. Chinine pulote itum aning chelar un-e dei. Lasi itum aning jongsi, itum jongsi kachini dolo pute lake hingno, lake me pu kadokave itum chinipo, lasi don marlitum. Pini labangso adolong nangpi lake Robising Ronghang, dak Men Rongpi arong ason panongsi, alanglitum non barikha lang kethe apor tame chelat longpo. Lasi lason a-candidate Karbi Anglong sitame, along tin sitame lasonsi keduk kelak atum aphan ke tovar abang japo nang don marlitum. Lasi choropiklo, alanglitum nelitum along pan apor nangdodun pen ladak labangso havar along nangkahumrindun apot ta, alanglitum reporter atum aphan tame neli pen choropiklo. Si neli lamthe lapu-an si ingtonkoklo, kardom. Oh, akehai puthot, nangli rong lapente nangli kodak ne labang thanji ma? Oh, neli rong ke lake Ramsing Teron arong. Dak Domka pen kilometer 5 ne dolang. Tame lapu tame dak ke Mahamaya constituency pen nang mati dio. Pen neli non mane maiphu akam si klembomlo. Si neli la virvar havar an ke pinan phurilo neli abangke. Dei, nelitum motor sager pen damverlo, sager pen damverlo, nelitum nonke dangphli agari ta ave. Pilo pute itum akhei cheparengji pute aphrangsi chepeduk paphrang nang dei, dei. Duk padikrim si recho cholong pu alamthe sar lamthe ta do. Apotsi aphrangsi itum chepaduk nang. Lasi komane abangphu atum ke pulo sorkar kedo aling si dodun nangji ko pu. Lake lubhiya lo atum ke. Mane khei a-sentiment avelo. Mane ne khei reng nangji pu atum avelo, lasi sorkar kedo aling si kedo nangji pu labang ke lake lubhiya neli men pudam ke. Lason ningjever te Karbi atum ani si kevirvekpo, lasi don marlitum. Lason ke itum abang kaningje abang kertanglo. Nelitum non APHLC ajakong aphan kepangtangji pu, emena atangka pen jangthu nangji thai kachongdat pensi nelitum lason APHLC kosonsi ansi sorkar pavang thek ma pu nelitum kabor-i sai dei. Lasi komane a-political asong ke nelitum aphan nangpu thai, latum bhar bhar a-meeting thepo, kosonsi kebi-unlo pu atum ta do thai. Tame nelitum si chinilo, nelitum akeduk kesung dei. Nelitum bank along nelitum apreng do hetlo, nelitum loan kacho-enpo. Dei, anuttin abangphu ta meeting lo pute nelitum poisa kachirung. Komane 5000, komane 6000. Lapusonsi along tin a-meeting ta nelitum ke, ne mena mena pocket pensi chepadamlo. Lasi don marlitum, nanglitum manghu nangne, komane atum ke APHLC aphan nangkelang un-e pen ajok, BJP along poisa che-endam, Congress along poisa che-endam pu atum ke latum ke, latum aphan nangkepu atum aphan neli pen ke lake, latum ke, pilo ma pu okora pusi pudam latum aphan abang ke, kilu latum. Athema, emek pen theklonglok ta kalidet thai pu alam do, dei. Apotsi lahai ke chesor satap ke lake bekar lo, mane kasui le ajai lo don marlitum. Lasi nanglitum ning chirui tha, APHLC aphan, Karbi Anglong atok ano, ansi rengdok rengni jongsi kedo longji pulote, labangso asong aphan nanglitum jakong horang pipo pusi nanglitum angno tame choningrilo, to la-an verlo. Pini nelitum Men Rongpi arong nanghumri pen nelitum manpeng chipi seroi pen alanglitum ning honduk alam, lapen alanglitum kesung alam nangkachethandun pen nelitum la Biswanath Karbi Live along nangkelangver kachehon arat do-an aphanta nelitum kardom nangpajirponlo. Lasi pini nelitum abirta abang ke nelitum ahin pen la-ansi nangpaklangpon chotpo lapen nelitum lapuson asai konatsi kachingthur thema mate konatsi kachingthur nai adima nelitum kaike arni kepaklangponji aphansi nelitum un-an pen kachesikponji aphansi non nelitum dengponbomlo lapen nelitum non kahumri dam doveklang, lasi nanglitum kelangver kachehon arat do-an atum sitame nanglangdunji aphan choningriponlo, lasi neli la-an.